Sudanir fua senne dekkó na. Mare, entú ikká tulle magir, zi magir fua. Sudanir fua ki goródde? Hálar fua hála. Tottú ma bon nai. Tor ma bon, ma bon nai. Fale re, ikká mari. E, fútu tui Mog báiyore kiyólla galali goródde, ar maincé de bicí komon ókkol gorér. Yián ke juab de ekká. Añárar ma ókkol Bormattú asé mazé bicí zulum goijjé ó báiyain. Iín sáte ítalla añára gali gorí de, buijjó né? Yíanolla. Te komon maredde Mog báigir fokké komon maredde híinore tui ki hoitó sas? Híinor maáre sujjó hoitó saidé yían. Ítara age Bangladecór mazé dun asíl, Bormattú faráiye de óibo de ítara aró maredde yíanolla. Iín horom magi magi soledde híin Sudani Mog híini. Hé, toi arekkán hotá, eçé maincé toó Mog báigir fokké mani eçé social media mazé gail dile gom no, tom no hoiyóre fútun toré komon marer video mazé. Híinor juab ki hoitó sas ítarare? Iín ó Mog tóile ar mile óile. Hé? Iín ó Mog tóile ar mile óile. Ekká bodda gorí hoitó sas, hé, ítarare hondilla gorí bile tor action de, action gorí de. Sudani Mog báigi sas, tuáñra ma bonore kiyólla zulum goródde, tor mane ekká mani híba, hálar fua hála, bazar fura zargói bazar fano. Alu gula fura zargói alu gula. Zodi duniyattú ma baf fura zar no fano Sudanir fua. Mel lore sappe gul lore. Sudani fua senne dekkó na. Mare entú ikká tulle magir, zi magir fua. Sudanir fua ki goródde? Hálar fua hála. Tottú ma bon nai. Tor ma bon, ma bon nai. Fale re. Ikká mari hálar fua hála. Sudan, zi Sudanir fua. Mel lore.